Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam salawat ke Muhammad, salam sanjungan pada Nabi, syafaat baginda Rasulullah. Maka memuji memohon meminta maaflah kami kepada bilangan penghulu, malin manti jodoh balang liateh kampek jinih martabat. Urang cakapan diopari nan satapak sapijaan salarang sapantangan, urek tunggang kucuk 6 bulek pasak jukung kuang Minangkabau. Lalu terlembailah salam kami kepada sekalian isi negari. Di Salingka gunungan 7 hari sabalik danau nan nampek luak 3 larih nan 2. Hingga kaumbak nan badabua sampai sirangka nan badang kuang. Mudiak sekilang ayah bangih ilia tarata ayah hitam kesialang balantak basi. Kekianlah lutut tetunam tangan tangkek 10 susunan jari bilangan sabalih ya kapalo. Maturkan rila dengan maaf. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu, pihak dek kami rang balerong bengke curito di Batawi Tanah Abang inggok mencakam asa nandaria gambarwah. Lah timbua takana jo taraga nak mengambang suto nan talipek mengakeh intan nan talamun. Ingin basurah juga kisah kabalamo orang sesuak banamo riwayat rajo sepatokah. Bukan bakaba-kaba sajo mak indak batutua-tutua ampo gadang mengkasui nan begitu. Contoh ibarat dituladan untuk akimah pengajaran tiang dek kita memahamkan. Usah dicaliak bangun tungkuh ijan dipandang rawik ragam. Tapi simaklah jemato batin bacolah mana kieh sembalara dengan tasirek sinan tersimpan hakikatnya. Pisau sirawi narang nareh ulu bau kia bungo palu. Di langit kami lalu linteh mamak di baliak itu pulau. Maka kini dek pita balenong juo jan pado bahabih maso. Indak berpanjang muka dimah elok diansu aja bicara. Tapi sebelum kitab dikambang curai peparan kami baca. Kok tagi sia bakeh kananya tagi soh jalan keturun. Usah diupek kami lalu salah mamak tagak dijanjang. Walau semantang pun baik itu mak. Karilahan juo dipuhunkan ampun jo maaf di palabiah ke Tuhan tobatlah kami. Bukan tembilang mengulampai tembilang pengali pekuburan, bukan membilang tano pandai membilang untuk perbandiangan. Babunyi tontong di matua tadanga ke tapi kabun, kok tadorong kami betutua sekali gawa beribu ampun. Aba ato lagi kini, di sama tumbuh si cerek anjalai di tanah batu, duduklah mama are-are kami bermulai bercurito. Bismillahirrahmanirrahim. Di zaman musim saisuak sama alun barabalun, alun batiku bapiaman, alun bakurai banuampu, alun bataeh simulanggang, alun basolok basalayo. Singkara secampak jalo meninjau selubuk bunta, singgalang marapi alah juo langkok josago jotandike. Konon tersabut satu nagari bernama Indonanasa. Antah di malah tumpak letaknya kami tak dapat kabasayah. Antah jauh, antah modako, antah di darek kot dirantau rumiklah kami beberito. Dan nyato indak basuo dalam tambo usah dicari dalam peta. Hanyalah kehandai-andai ganti pamenan bungo kato. Walau sebunyi di pangkanamu tadanga sebutan Indo. Tapi indak bebuku bakaratan jo Indo Puro jalan ketapan. Atau besapiah babalahan bajurai ke Indogiri. Indak. Hanya saja banda urang kami bandakan banda na urang anam koto dak tajun na ia kabarwah. Kaba urang kami kabakan kok duto kami tak satu badoso kami tak namo. Alkisah bakato si tukang kaba. Adapun di masa itu di nagari Indonanasa bakuaso surang rejo tuo bagala Datuk Karono. Beliau nan dipartuan Datuk Karono rajo nan gadang sendirinya. Inyo membosek dari bumi cucuan yang datang dari langit di bawah topan jolim bubu urang kiramai idui-idui. Di nagari disambah urang, katonyo indak tersanggah kandaknyo pantang tetagun sulik ketolok bandiangannya. Asah banamo hambo rakyat patuh taat mangguk panjang. Jikok ditantang mato buto, jikok disabut lidah kalu, jikok dikana hati lintuah. Hulu balangnya bagak-bagak, marenta ilia jemudia. Mahariak mantam tanah mato sirah galak tak pandai. Ko ado orang sumbang kato cajak pandai tadorong mului ulama datang menyigi.
Jokida rajo menunjuk perintah daram dirambahi. Mbak Anji yang diserak tulang dubalang datang menyusuh tangan laki senjata makan salah dan tidak berampun. Ko indak tiang gantungan kalewang panjang barasaki. Untuang kemujuan nasib elok batimbun ke dalam tansi. Dilihia rantai bagaluang di tangan pilanggu laki tampan kemati tak kapan. Indak sajo dalam nagari di luak tigo larih nan duo di ranah rantau pesisir. Tapi musawa ke sudut-sudut bumi. Kasubarang lawi yang sadidiah melampau buayo putih dagua. Lapeh durian di tekuk rajo kabaliak pintu rajo Ilia. Pendek kato singkek rundingan mak. Sajak Maroke di ujung timur sampai Maroko di tepi barat. Mulai Thailand di utara hingga Ceylon di selatan. Atau dari Balige ke Belgia. Namanya dia apa orang. Indak nan tinggi kanyo gagai alun nan jauh tak tajalang di gurun ditajak kanyo. Kawan sagan lawan menggau kato dareh lidahnya masin. Akanyo dapat ditompang cadiaknya bisa diturutkan. Jo induk barunya taluk hatinya lunak de padusi. Kok cadiaknya usah ditanya mak kok gagahnya mangari sabui jongak serupo kudo pacu garak capek matonya tajam. Bajalan pantang mana gua. Keceknya dareh menggalagak dimuncuang letak senjata jo intan pesak lidahnya takukau sadu namandangah. Jurajo Cino nyo bakawan rajo ruhum jadi sobatnya ke Japang beliau menyumando dawiah namo bininya. Sampai pun ke lambang Kamarawa kunyang sirah hitam bagandi yang diambil bendera bangsa Jerman sampai kini boleh dicaliak. Ba itu bana musawanyo maharajo dirajo Datuk Karono daulat nan di Partuan Indonesia. Masuk berjalan jo musim batuka tahun baraliah. Nan ketek inilah gadang nan gadang sama kintuo nan gaek bertambah bangke. Taradok kadiri rajo tuo indak siapa nan menyangku. Dek mujua sepanjang hari malang sekijok mato nasib berubah sekutiko. Tapek bak buah pantun nurang. Disangko paneh sampai patang kironya hujan tengah hari. Disangko pemenan pinggang pisau di saruang melukui. Dek salarui salamonangku arok jokilek lo yang sapuah. Sayang inggok kasiah tadorong cinto picayo balabihan kabake surang cedek pandai banamu si marasidi. Nan ba ayam babulu musang baliau main tai-tai taruh menunggu tersingkok pintu kandang masonya niat dilansuangkan. Mako di padu suatu hari terjadilah heboh di nagari. Antah dari matuh datangnya mengamuk lanun jo parompak musuh mencido malam mari cabuh nagari di bueknya. Salidiak punya salidiak lah usai mangko ketahu. Ruponya ulah parangai marasidi mak pelimo guntuang diasuinya ikut sarato ulu balang memimpin lanun masuk kampuang. Mako di malam semalam nantun neboh nebukan alang-alang kalam makabui Indonesia. Gamuruh bunyinya sorak dan tambah dia lansa badanci yang bunyi kalewang. Bagalau pakiak pitolong ratok tangih babilang rumah rusuh tak kama dikadukan buncah terupo Cino Karam. Hari siang murai bakicau diliek mai bajongkangan padang lahanya baun darah di banda bangkai barapuangan. 7 hurang dubalang mati ilang lahaka rajo tuo. Dek tuanku Datuk Karono indak tabado cameh badan badarun darah ke jantuang antah jusia kabayo. Sebab balah dia itu. Aduk kabasa ampek balailah samo binguang kasadonyo surang pun indak lang di rumah. Ijo mengunsi yang tah kama membawa untuang masing-masing. Salorong dia tuan gadang palimo upah dubalang. Mahandok merusuk-rusuk bajalan terpincang-pincang kaki patah melompek pagar. Kini maratok marawang panjang anaknya mati kane rambah. Untuanglah nasib kailok umua palimo berpanjangkan indak mati samo juana. Mako dek hata teka di Allah. Sadang lanun bagadang dareh mabuk dek sombong kemenangan menari bemanjo-manjo. Malompeklah surang anak muda kurang baga indak tanamu. Suhardin namo beliau. Disuok padang besintak dikida rantai biluluak malalah musuh hilia mudia sorak menggagah besipongang. Mako bangunlah seisi kampuang sekalian pendeka di negari. Mairiang sugalo anak muda anak mengaji 10 menyosoh musuh kegalanggang. Indak saja mang lamo lago mak alun sehari baku ampeh.
De izin Allah Ta'ala cakak usai parang punucuk musuh kalah menyerah tagak sadonyo lalu di KBI. Tagak merawa tiga rupo mengipih panji kemenangan salamaitlah Indonesia. Alhamdulillah. Kini hujan taduh kabutlah tarang langi ijilah ombak pun tanang. Puji bertimpu ke Suhardin tuah lanyato sendirinya. Namun kalau dikanakan nama dilihat dipandang-pandang disimak dalia sakahnya. Adapun nan sabana bakuampeh bajiwang bakuah darah. Indak lain indaklah bukan urang-urang badeta sirah anak buah si Sarwadi pandeka koreang guru silek. Tasabuik pulo nak bujang tangguang murid mengaji surau usang marahata tuan gurunya. Urang baduo badung sana nantuo si pahmi baimbaukan adiaknya si kati rang namukan. Itulah ayam nentang keh nigalanggang acang-acang dalam nagari miang girabuang nan babiso pahlawan cilik Indonesia. Namun dek mairi parang jobarani mairi suruah jokarajo bemulo mangko berasa. Maka walaupun papeh nan menyangkut tali Suhardin nama maci joran beliau menyintakan tuah menjadi milik seorang. Itulah sebab karenanya mak kaganti pembalih jaso antah rila antah tapaso. Suhardin dipanggil adek karono menghadap ke balai janggo disuruh memaci negari itu. Nak semua ia membasui, nak pucuak ulam menjulai, nak licin kilek datang, jariahkan ia menantang buliah. Indak tarago pikir panjang Suhardin capek mangguak. Sia menyangko mangan-angan alun tabayang dahulunya bermimpi sekali aram. Kini beliau menjadi raju, duduk di anjuang balai rongsari, amai tina menjadi ratu. Laki imbauan bunuh kanduang mengamik-ngamik makan sirih. Alah setahun 2 tahun lah 5 musim talampau cukui bilangan ke 10. Eloklah saja jalan kapal. Ilia saralun juga lombang mudiak menompang-nompang arwih. Dek ribui indaknya goyang dek badai pepantang oliang. Tanjuang jo taluak dilalui ketapi menyisik karang ke tengah membalah ombak gilo mau kia lawik basah. Nang kodoh harek dia luan jurumudi meninjau jarah. Saulah parangai kalasinyo sajuk pesisiau yong pangka. Di bawah perintah Raja Baru Aman Santoso Amboranya. Padi masak jaguang mau pihak antimun mengarang bungo buah taruang ayun-ayunan buah lado basaluak batang baduyun jari yang jepatai. Gemah ripah loh jenai barang murah dagang menjadi. Taranak bakambang biak kabau beserak tengah padang gari yang ditabek balayoan. Labuh panjang balantai batu jalan kampung mepaga bungo ke sungai Titi Barayun. Sawah bajanjang ninan lereng parak mahijau nayak buki baliku cando banda buek. Surau baru setiap sudut surau usang dipabarui. Memutiah gonjong balai panjang pakan do pasar ditagakkan. Pendeknya mama. Ibarat tampek kediaman, rumah gadang basandi perak, janjang ameh bandua suaso lapiak batabua intan podi, sulit mencari kebandiangnya. Jika diagak ditimbang-timbang dicaliak tuah cilakonyo, antara rajo nan duo rajo lamo jo rajo baru taraso elok jenang kini. Konon setantang pembangunan jauh labana salisiahnya umpamu siang dengan malam. Jo tingkah laku parangai balain pulau tabiatnya. Nalamo nyinyia betutua cipeh serupo barau-barau, lasak dan tidak senang diam bak murai di dalam sangka. Tasabui rajo karono kailia singgah marau kemudian inggok mencakam di mata luak 5 balabuah. Dun sana angke nyo nikahi induak samang di pabininya pamenan du balang di sembahnya. Anak pangguang je tukang dendang jando orang Japang jadi juo asah tercelak awak punyo. Nan pokok oke, nan paralu kami taraso garam di gungguangnya. Kok datua angkayo bandaro Suhardin namo ulunya, urangnya tanang mahanyutkan. Tutua lunak mukonya lambok wakato dima paralu mengecek maga-agak mulut manih paso ke-7. Banyaklah seng yang dari galak jinak seroman kucang domo. Konon polo jo induk-induk deknyo kat tina nan paralu na lain buliah diharamkan. Entah kok patah salero mungkin juga takut jebini ragulah orang menakoknya. Sebab Allah dia itu. Ada sekali kejadian rajo tarambau kena tonel si rayu anak si Panji itu konon kece orang. Jando mudo bintang nagari kain baru sekali sasah.
banang pisik potongan kanai ragi saroman baliak balah kalau nyo nambah bahayo. Antah sia membari tahu mak datanglah bundo manggagahi mangamuk basen siang kain. Sadang tahu juang dinarumi diguguah pintu dari dalam bakurih bahilau jonjong nyesiram jua yelado. Cubo dek mamak membayangkan pakiak panggang urang di dalam lari dan tidak tahu ojo manjanjiang sarawa kotok. Sabalik urang mencibia dan mudo galak bagumam rajo menyambah minta ampun. Sajak tetangkok basah nantun keluar suarat dari ateh diguguah cenang nilai kampuang. Apulah bunyi maklumat. Kepada sugalo laki-laki dilarang menambah bini. Kok taragak kawin bertambuh mintalah izin ke nantuo. Kau kan. Barang siapunan malangga dituntut diukun barek tansi pinjaro tentangannya. Rasai da orang rembang mato memandang sajo diladiahi memakai kain dak juo induk ayam kini bersusuah. Sepanjang curito tukang kaba tersabab keluar peraturan ulah dek dandam bundokan juang. Takut tibo garik ke bini rajo mangguak mayokan lalu ditekin undang-undang tantang ke mana cilakonya. Walau terpuji diparangai manaku caliak kepadusi, namun lalu jarun lalu kulindan kak tina bakato dareh angik latadah dari cangkia. Dilaya rajo memerintah di batin ratu dan kuaso, nan bak umpamo burung puyuh bagak betino dari jantan kini labini memerintah. Itu nan pantang rajo lamu. Beliau jantan sabatangnya barung diang bakato cie indak mahanguk keluar badan. Menurut pengajiannya, pangka bala induk penyakit kalau bau tak kepedusi. Ko indak rayuan sitiawa alulah hadam ketarambau memakan buah larangan. Serak berserai ke teh dunia kampuang serugo bertinggakan. Baik itu dalea sakahnya. Menurut adat nambah pakai cupak tetagak nan baisi di negari Indonanasa. Adapun sekali 5 tahun sugalo pengulu dalam luak ataupun rajo nan dirantau. Mairiang basa sampai balai tarikh palimo tuan gadang sampai ke rajo Tigo Selo rajo alam di balai janggo. Sadonyo ditukar dibarui. Di dalam adat disebutkan usang-usang dibarui lapuak-lapuak dikajangi. Sekali ya gadang sekali tapian berubah. Baik itu bunyi undangnya. Kok salarui salah menangko cupak jo gantang lah balanjuang ragian tabantang lah betiru. Jadi betuka gadang bersalin dikocok karate lamo dicabut karate baru. Itulah ya. Tapi mama minyak habis sambat tak lama pitih lindai utang tak langsai. Dicaliak sepintai lalu nampak nyolai baju baguntiang masuk ruangkan cupak tetagak nambah isi. Namun nyatonya indak saukuran menjual gantang belilih membali gantang balanjuang. Gadang batuka jenan ketek nan ketek main buah pulo nan kalamak untuknya surang. Ibarat mahasah paek kemak. Sabalah sajo bapa tajam nan sabalah ditakan turunainya. Batu kok lai tajam juo tapi batoko mengko makan bapaso baru menggari sabana kejam mengkutukang. Lah hampe kali pesalinan ampe ronde galanggang main nampak ciluahnya juru janang. Tiok diboka mato dadu juaru juo namailo. Di harago lai saragam timbangan dimainkannya takaran gantang baganja. Si tokar berganti-ganti supirnya nalamu juo mengutuak urang sauto. Ba anji yang rawat di bangkai canguk nak kanyang makan surang sia mendakik di barungih tasingi sayang panjangnya. Padahal urang bakaja pulo bersamo mengko karabah. Ulah dek sombong juang kuah nantun gadia canguk tamak je ciluah. Lakiklah gala dek orang banyak gala cimooh pelesetan yaitu rajo si patoka. Selain daripada itu, sia yang tidak sasalero anggan jerajo si patokah banyak kecek banyak salidia. Maka walau mematuhi kepandaian utak jalan karajo sungguh urang jujur luruh jabana usah diarok kata pakai mah. Sabaliaknya, biarlah binguang tak mampe namuah mairi awas sonsang karan dia rabah di panjeknya. Tapi pandai murut kekirajo rajin mengipih-ngipih ratu. Alun dijujai nyola galak, alun dipatiak lama angguak sipek ciluah maliang pencilok, itu diangkek jadi manti, disuruh jadi pengulu. Ataupun menjadi guru, jadi upeh, jadi dubalang. Padahal undang-undang pepatah mengatakan, gadang garundang di kubangan, gadang guayo di muaro. Maknanya setiap orang bakal lebihan, setiap orang bakal kekurangan.
garundang kecaya di nuaro buayo kabingong di kubangan. Tansano rajo sipatokah lairang arih bijaksano memakai alua jo patui manibokan pai kantanggari malakekkan ube di panyaki. Mangkonyo kami samparono andaknyo bagi orang bersifat sabanan balam laweh bapadang lapang kusui biaso menyalasai karuahnya pandai mempajanya menampin sudi joda awal. Itulah nan kadiangke dinobatkan menjadi minyak jemamak pemimpin dalam korong kampung. Taradok nan kareh bungkuak sejangka baretong ciek juduo cakak kalai pamenannya tuak parang ngadu tenago disuruhlah jadi dubalang jadi upah josaradadu kapari paga di negari. Wo itu lai tapakaikan sinan lah baru kadisabui tapawi makanan lantak tak kurang makanan kunci talatak suatu di makamnya. Right man in the right place, baitu kato kami di baruah. Tapi dek takui je bayang-bayang came saluaknya ketakirai talinteh tuah martabat. Mako kaun tuak paga badan diri pendindiang urang lalu lalang. Ditunjuk dubalang jadi manti palimo jadi nenek mamak saradadu kapalo jorong parewa tapakaijo. Sadangkan si pahmi kini lagadang si kahpi lah jadi urang alah tabilang cedek pandai. Dek suko mensudi mensiasik melawan guru jepit tuah melawan mamak je kebenaran. Mereka di sisi dicimburui ditundo keluar pagar dilarang mendaki ke istana. Padahal inyo bajariah daulunyo satu besangkan baku ampeh mau sialanun je parampok. Dek tuanku rajo sipatokah balupokan jaso pandayu yang sesampai biduak di Subarang indak takana guno tanah ulah dalamak manitabu. Nah di Sikobana senjang taraju salah pasang betukan nomor. Kabau diagiah bapulano kudo dibari bapesangan. Itulah cadiak pandainya rajo. Cadiaknya buruak nak menjua tingginya condong nak maimpuk panjang bajelo nak malili. Maku banyaklah gunjang-gunjirak bertimpo rundiang bakieh memacah kato besandiang. Sumpah sarapah di tapian caci maki tiok palanta. Tapi sekadar bulalang dalam kalam mak menyipak sebalik buki. Sabab mato-mato selirik kampuang sapiun bakal liaran. Kok dapet di tukang tunjuk alamat berkujuit masuk tansi atau kalanya hilang malam. Lah banyak jaminan kabua balusin contoh nan sudah mati nan tidak bakarano ditambun tulang kuburannya. Kok sekampung orang menyolang sekaum meningkah kato barani menyigi dinan kalam atau meninjau dinan lakuang si kua pun naram kabasiso tuo mudo di pancuang tagak diramu sampai ke ureknya. Sia laurang kabarani malawan batan yang bagak urang mabuak gilo baladiang. Kamano tampek ka mengadu entah ke Tuhan Allah saja tawakal bagian satu. Sampai putaran kalimo mak samakin taguah inggo rajo tahun jam makan kukunyo kabe arek pasak lamati indak mungkin kaum kailai. Jutam bilang alun karanggang juapi pantang baranjak kono nicuki ya sampai patah. Kato menjadi undang-undang titahnya umpamuadis paluah manih kantuik nyarun bakusu orang menjilek. Semenjak dari Tarata sampai ke dusunan bertumpuak ke koto lalu ke negari. Kaluak sabalik rantau inggo ke ujuang sudi istana sambah bapuhun ke baliau. Dek dudua indak tasondak tagaknya indak tepampeh. Mako saganggam dalam sekawi sesai dalam saumpuak. Setiap Asia di negari mencoroh ke Sakurajo. Karimbo bebungo kayu kalawi bebungo karang ke sawah bebungo ampiang hak daciang pengeluaran ubu-ubu pegang kemudi itulah bundo mengamehi. Anam manaknya susun paku tigo jantan tigo betino taruh ke cucu ke minantu dun sanak sapih balahan pemilih jawah jo ampia nan bakari bandai tolan sadonyo menjarah di negari. Buki jelurah diawehnya tanah ulayat main pancang padang juguru ninyo punyo. Nan bansai mengganti puro nan kayo bertambah kanyang patah kian sawak kemari. Dilaya untuk pembangunan di batin mencari kayo. Siko pulo coki tesimbah mak tesingku rasio main. Rupanya mama pembangunan kampung Ilaman pitih basa langsung kida utang kian pinjam kemari. Sawah joladang jaminannya tabek nalaweh bagunkan kabau jabanti yang latasando. Taki cuah tagak rang di kampung. Lah gadang hati juga leme gumbira dape arawan dagiangnya disungkah orang. Lagak jo baju bapasalang kanyang jo bareh rang bandua.
Sadang malaga urang managiah taro makan tungguan tibo utang di dua alun tabaya utang panayuang datang pulo baliawanyu ya pincalang. Mulai nandari uncang bini satu anak puro minantu lah kuok padek jesi. Cucunya menggalih candu tua madat sampai si patu inyo izin urang tak buliah. Pendeknya sugalo lubang di giriaknya asah tejumbainya bagayu caya gudia indona nasa. Nyampang dijalin pangkakato lalu dibaca kependekan jadilah inyo Bimantara. Bimantara, bini ma menantu a anak ta tamak rarakwi. Bini menantu anak tamak jorakwi. Bimantara apa itu kira-kira kepanjangannya. Mako sajak tasingi puncak canggu babaun tukak biriangnya dapik lah gala kebancian. Dulu Suhardin rangimbaukan, kemudian bagala Datuk Rangkayo Bandaro, kini berpanggil Rajo si Patokah. Jika dino dimanuangkan di ijo disimak bunyi, maka cocoklah bana gala Datuk ialah Rangkayo Bandaro. Artinya urang nan kayo jo harato jo pitih jo ameh perak. Tapi harato boleh menyamun barang haram milik negari dapet jo ciluah akabandi. Nan bak kecika urang kini bahasa tipi surat kabar KKN tu mah istilahnya pencilok gadang caro kasar. Disimak pulau gala baru si Patokah. Kepanjangannya ialah si Paik Pangua Nyato Sarakah. Nan kalamak di Pangua saja kerambia juo maidokan. Jo galuk-galuk dikunyahnya daruak darak makan timpuruang mato Pangua balenong jo. Batua juo bak kece urang mak. Kok guru karaya tagak murid ke jamban sebelari. Kok taban di ulu banda karuah sepanjang betangaya. Dari ateh sampai ke bawah saja ulu inggo muaro samu saulah separangai. Panyawak kuah dalam pangit pengguntiang dalam lipatan rakyat laju nan sensaro. Tapik baisi buah pantun. Lah rabah kayu baringin rabah di badai dan sadaro. Ujuang jepangka nan pamain tali sahalai nan maido. Asah bapangkat bakuaso walau sebagai tukang canang suruh-suruhan dalam kampuang, sadonyo lah nak malatia mencakiak memangurayan. Nan bapadang lah merambah, nan babaliuang lah mengapi yang nan baladi yang lah mencatuak, nan bapisau lah marawi, kok dinyo jarum nan ado gilo mencuki aja mencuco. Pendeknya membagak balantehangan, semaja-majari sekareh-kareh kayu putih laju kesudahannya. Coba pikir deh mama. Salorong kepada nenek mama nan ibarat kayu gadang menangah koto bapucuak bulek kalangi baurek tunggang ke bumi. Nyatonyo ponggiang tak menjulang aka tergantung tak mencakam baurek di atas tanah. Itulah baringin jadi lambangnya. Artinya bana kateh hendak bapucuak putuh hubungan dengan Allah. Kabawah hendak baurek dikutuak di masyarakat. Kok daun ia oleh rimbun kok dahan sabana rampak. Namun rimbun rampak untuknya surang rumput lah masih di bawahnya. Padahal martabat nan tasirek dipakaikan. Saluak nan tinggi menungami cawek menjadi pasak kungkuang salendang laweh menyalimui. Indak beswo jo amalan malah menyesu menyansaro. Lihia petongan balas sariak tabokak dado naleba nan beswo sabaliaknya. Sampai alam sasak pikiran urusan mudah dipasulik karajo ketek di pagadang nan paralu cotok baraya. Tabaco baju tak basaku bajai bailang banang. Kini sakunyo gadang-gadang mak sarik dipitih penyeruaan. Tatulang saik dendiangnya di kuduak makanan kapak tagagau-gagau kemenakan. Haratu layat dijualnya sawah habuan digadaikan. Kok patui kusik menyelasai karuah diminta mempajanya ditanyo baadu duak den. Jo pitih kalau mengadu kok indak aram kenyelawai. Malah kusik nyumai enjo-enjo karuahnya mengundak-undak. Gariang mabuak pada merapuang beliau tinggal menangguai. Baik itu pun karih kesisi tanam tabu di kesong mengkori cabui. Kini menikam sok kida marate harato kaum mencucuak ke anak buah. Caya adat luluah limbagu ambalau marara ulu binaso indo nanasa. Mako tadangalah cimooh kemanakan kato sindiran di nagari pada setan caro orang kini. Yaitu nenek mama nan bahalam laweh bapadang lapang ditukar menjadi nyinyia nganga nan baharang laweh baparik lapang. Atau pengulu nan gadang basah batuah dialih menjadi pengulum nan garang basah bakuah. Alu aja patui
dipatik-patik nang dia lua. Maaf. Iko kato palesetan ko mak di zaman rajo sepatokah bukan dimasuk kini nangko. Aba apulo sa tantang manti. Nah, dikatakan kok manti si pek pengubuang martabat mahukum di nanadia. Lama bana caro baliau tagaknyo disimpang ampek dua-duanya di anak janjang. Tiok pekirin dari ate hendak sampai kena di bawah. Pasan tak tibo di alamat amanat dipatahkannya. Nambak ibarat jumpamo bapak taruh hatah kemanci bakiri maco kuciang. Atau kok lai ke sampai juo disai di tengah jalan di karek ujung Jepangka. Bantiang jo kabau nambah jawe tambiang dan kurih bau luakan. Hianat, curang jo ciluah, itulah parangai tabiatnya. Caliaklah pulau keadilan. Jika disabui sah da'awa bakalangkapan bata da'awa bapalilat. Tapi walaupunlah nyato kalua bakalam-kalam bajalan mando-andok malangkah merusuak-rusuak bajua bamurah-murah, itu karena hurang maliang. Mako manti pun mansudi mensiasik diusik lalu dipareso. Asianyo, ijo pitih kala pestajo jo sogok mangko salasai masuk pintu muko keluar pintu belakang. Taro lah talalah latah kaja latah rimbe latah cakau basuo tando betinyo. Dirampe hasia curian dikarek dibagi duo TST kecek rengkini. Urusan Nabi disinan maliang lapeh manti mendapek. Pendek kato singkek rundiangan mak. Nanadil dilipek kain salah bana timbangan kepeang. Santano pandai bermain babi siak juang kuakim digemai yang kuja asa dibanyakkan gomok jepelicin. Nan barutang bisa tak membayar nan berpiutang nan kehilangan babaliak awah panabangan. Cocok bana istilah orang. Kasih uang habis perkara. KUHP kependekannya. Ba itu bana kasayahnya paga makan tinaman tungkek membawa rabah. Usui tempuh Indonanasa di maso rajo sipatoka. Konon dubalang memaktanyo parik paga dalam nagari bakih mengadu amborayan. Dan menurut jangko martabatnya pengabuang batang membalintang para teh rantiang basawa palindih batu manaruang. Kini ko bak basanda di batang rangih bagayut di sarang labah. Usahkan kadapek tolong malah merimbek mempetangi lah mandi mangko bapaluah. Balah sebab deba itu. Kok mengadu bakeh du balang. Kabau di kandang hilang malam padi tagak disabi urang rampok jalanun masuk kampung. Baliau bantu takayut bagageh mencabut pena dicatat bunyi pengaduan. Namun sebelum mengajam maliang menangkuk orang bersalah, diminta balik karateh uang rokok, uang siriahnya pendaftaran bayar dahulu. Ko indak nan sadonantun tagamang haram kabajawe malang tangguanglah surang-surang. Tansano tetangkuk tangan basasi maturang banyak diarak ke kantua upai. Nan mengadu kanai da'awa ukun tunjang turut panggilan tiok datang membayar juo. Nan maliang bak kato maliang upah dubalang nang kakanyang barang basuo tak babaliak katando bukti alasannya kurang di dalam nama cepai. Walhasil kok mama ibu masa itu ditimpo malang di musibah antilah hendak mengadu mak pada jatuh di impik janjang.